Oh, Neng Lina, kenapa mukamu manis dan cantik sekali? Aa Joni jadi ingin menikahi kamu. Eh, Wayo. Cewek mana lagi lu yang lu modusin? Siapa itu? Lusil, bukan. Ini mah cuma... Ah, apaan? Bukan lu. Kesian no, si Cindy no. Parah lu mau ngeduain Cindy? Ah, lu jangan ngomong begitu, Sil. Jangan lu bilang-bilang ke Cindy lah. Ah. Gimana ya? Aman sih. Ah, iya. Paham gua. Ah. Cepet aja udah, nggak usah banyak-banyak. Wah. Tahu aja lagi lu. Punya kagak lu? Ada tuh, aduh. Gocap aja. Ah, udah cepet. Awas lu ya. Kalau sampai ini bocor, berarti lu biang keroknya lu. Kemana aja, tenang. Rahasia aman, brother. Dah, gua cabut dulu ya. Oh, sialan. Pakai ngeliat lagi tuh si Sisil. Aduh. Apes gua. Ah, kayak ketahuan lagi. Ah, mending gua ke rumah Neng Cindy. Gua ajakin makan dia keluar. Makan di mall. Bener tuh. Gua ajak makan aja dah, Neng Cindy. Gua nyari topi dulu dah. Jasa sewa pacar, jasa sewa pacar, tenonet, tenenonet. Jasa sewa pacar. Aduh, di kampung sepi banget lagi ya. Istirahat dulu kali ya. Semoga nih laku nih jasa sewa pacar. Lah itu bukan si Ajis. Ngapa buka usaha aneh begitu ya? Oh, Ajis. Deh, Sil. Gila baru kelihatan. Kemana aja lu? Gue lagi sibuk banget, Jis. Akhir-akhir ini biasa nganterin nenek gue latihan balet. Buset, keren banget nenek lu. Nenek gue mah gaul, Jis. Lu kagak tahu baik. Dia mah anak skena legend. Ngomong-ngomong nih, lu usaha apaan begini? Nih, Sil. Gue sekarang buka usaha jasa sewa pacar. Ini tuh lagi viral di Jepang. Menjanjikan juga sih. Kayaknya bagus deh di pasar Indonesia. Yang bener lu. Ya elah, Sil. Kagak percaya banget sama gua. Lu mau pakai jasa gua nggak? Gua kasih diskon dah, 50%. Nggak, ogah gua. Gua mah masih mampu nyari yang beneran. Mendingan duitnya gua pakai buat makan sama skincare gua. Lo gaya banget. Emang lu punya duit? Ya, lu kagak tau baik. Nih, tadi gua habis dikasih duit tuh sama Joni. Anjir. Keren juga Bang Joni ya. Iya. Traktir gua dong. Gua lapar banget nih. Belum makan lu? Iya. Pantes muka lu kusut banget. Yaudah yuk, gua traktir. Asik, traktir. Kita makan apa, Sil? Ah, udah. Bang Joni. Neng Cindy. Mau kemana, Bang? Ke rumah Neng Cindy, pas banget nih. Ketemu di sini sama Neng Cindy. Emangnya ada apa? Abang Joni mau ngajakin Neng Cindy makan di mall. Oh gitu. Iya. Boleh, Bang. Kebetulan sini juga mau nyari makan di luar. Oh, pas banget tuh ya Neng Cindy ya. Tapi ngomong-ngomong, ini ayam mertua kemana nggak kelihatan, Neng? Oh, Babe. Iya. Lagi ada pertemuan RT se-Indonesia di Lombok, Bang. Aduh, luar biasa ayam mertua. Lagi acara deklarasi kali. Ayam mertua di Lombok, Neng. Kemungkinan juga kayak gitu, oh, Bang. Gitu. Oh, ayo Neng Cindy kita berangkat. Bang Joni yakin nih nggak ada yang nyariin? Enggak lah, Neng Cindy. Abang Joni udah nyiapin waktu di jauh hari buat jalan sama Neng Cindy. Oh gitu. Iya, ayo kita berangkat, Neng. Ayo, Bang, kalau kayak gitu. Manis banget nih Neng Cindy, rapi banget. Si Abang ayo. Bisa aja. Iya. Nah, Neng tadi makanannya. Neng Cindy suka. Enak, Bang. Banget. Tapi seharusnya tadi langsung kita nonton, Bang. Oh, enak mie ayam apa bakso? Terserah lu aja. Bener ya? Penting gua makan sih, Bang. Ah, gua juga lapar. Jangan pukul. Mungkin ketinggalan tadi pas dimakan di mall, Bang. Gue lemes banget ini belum makan. Kenapa sih emang penting banget kopi? Iya, masalahnya. Gua laku juga. Nih, gua dapat duit lagi. Oh gitu. Jan, dari mana lo, Mas Cindy? Lu, Sil. Gua habis makan di luar nih sama Cindy. Kencan, gua habis kencan. Oh iya, Sil. Lu kok baru kelihatan dari mana selama ini? Ini Neng Cindy, sisi sini lagi sibuk banget. Neneknya nari balet. Tuh. Masa? Iya. Nenek gua kan gaul. Neneknya gaul. Jangkrik, Bos. Ngapain sih, Bang? Pakai bisik-bisik segala? Oh, enggak, itu si Sisil yang Cindy mau minta dicariin sepatu balet buat neneknya. Ngapain pakai ke sana? Lah, kan Sisil penasaran. Abang bilang ada sepatunya sama temen abang. Iya. Yaudah ya nih. Makasih ya, John. Buset, lu dapat duit dari Bang Joni. Gue bilang apa? Cuma ngomong, jangkrik bos dong dapat duit. Gila. Keren banget ya. Ah, udah ayo ah. Sisil cuma ngomong jangkrik bos doang aja dapet duit dari Bang Joni. Besok gue coba ah. Woi, cepetan, katanya lapar lu. Iya. Tungguin gua. Bukan lautan, hanya kolam ikan. Muka lu semrautan kayak belum makan. Kamu ngeledek aku ya? Lagian muka lu kayak puasa 7 hari 7 malam. Muka lecek banget kayak dompet sapam. Gimana nggak lecek, Dol? Kenapa? Aku tuh bingung. Nih, coba bayangin. Bentar. Ngapa sih? Oh, wong diajak ngobrol malah turu. Tadi lu bilang suruh bayangin. Ini lagi gue bayangin tuh, makanya gue merem. Tapi nggak gitu konsepnya, Dol. Nih, di berita. Nih. Hei, Om. Weh, kentung. Kentung. Wede. Dari mana? Habis mancing. Mantap. Nih, lu lahir nggak punya pundak, Kung? Ya kan? Jakarta sekarang itu peringkat 1. Jakarta kapan ikut lomba 17-annya? Lomba aja belum, udah peringkat aja lu. Bukan lomba, tapi polusi. Kan gue bilang dari tadi, kapan Empok Lucy ikut lomba? No, Empok Lucy no. Lagi bikin sambel di warung. Kok empok? Opo ulu SIC polusi. Makanya kalau ngomong nyambung, polusi ada udaranya, polusi doang. Ya lu potong-potong. Potong-potong, lu ngomong setengah-setengah lu. Orang ngobrol itu jangan suka motong. Nanti menimbulkan persepsi yang beda-beda, salah paham. Kok yang ini Ki? Oh niki medok banget Jawa lu. Ya kan Dol, tuh. Kayak bubuk ketoprak. Nomor 1 kan miris Dol. Miris? Apa yang lu potong? Bawang merah, bawang putih? Itu mah ngiris. Hah? Ngiris. Oh, maksudnya miris hasian gitu. Kasian. Sekarang gini kok gua kata, ya. Gimana nggak miris kok sebagai warga Jakarta? Lu lihat kendaraan banyak banget. Roda 1, roda 2, roda 3, ampe rodanya kagak ada. Tuh, polusi. Apalagi tambah lagi buang sampah sembarangan. Oh, aku sakjane yo heran Dol. Itu orang-orang kok gampang banget ya bakar sampah sembarangan. Padahal di berita-berita, ini kan di TV kan ada tuh, ya kan? Ya. Di sosmed atau di mana kayak. Iya. Gunung kebakaran. Iya kemarin. Rumah kebakaran. 2 tahun lalu. Bukit kebakaran. Baru kemarin. Tempat sampah kebakaran. Ini gara-gara dibakar. Sebagai apa ya? Mungkin itu kali ya, kurang peduli sama lingkungan kali ya Dul ya. Nah bener tuh kok. Makanya nih sekarang udah ada undang-undang. Siapa yang buang sampah sembarangan yang menimbulkan kebakaran, dia bakal kena denda. Oh gitu ya Dul? Iya. Gede? Ya gede, kurang tahu dah, kurang begitu dah. Biar kapok kali ya? Biar kapok. Ngeri juga ya Dol ya? Lah, lu makan gorengan gua tadi nih. Kan dari tadi kita ngobrol. Ah, emang kita makan? Aku siapa yang makan gorengan gua nih tadi? Au. Nah, kentung. Kentung. Ah, parah banget kentung dah. Abang diundang sama RT, Bang? Ah, RT 7? Iya. Oh, ngawinin dia. Anak keberapa? Dia mau ngawinin anak kedua, Bang. Oh, lah orang mana itu jodohnya? Kalau biasanya saya kagak tahu. Buset deh, Bang ya. Kondangan, tiap hari nyampe aja Bang ke rumah ya. Aduh, emang juga leng urusan kondangan, pala ngebul rasanya. Oh, besok gue ya Kemis no, saudara gue lagi no. Mau hajatan juga. Puyeng banget rasanya. Mana nyari duit lagi begini ya, Bang? Iya, aduh. Ngomong-ngomong nih, nyobain dikit Bang ya. Jangan. Dikit doang, Bang. Jangan. Ya Allah, Bang, tibang nyobain kopi dikit, Bang. Ya elah, dikit doang, Bang, dikit, Bang. Udeng, panas. Panas. Iya, Bang, panas. Duh. Ngapa sih ngagetin aja lu? No. Ada orang mau bakar sampah. Wah, bener-bener. Ini kayaknya harus disamperin, Dol. Ayo, kita marahin. Ah, songong juga nih. Mbak, mohon maaf. Ngapain? Mau bakar sampah, Bang. Aduh, nggak boleh, Mbak. Ini Jakarta lagi tidak baik-baik saja. Lah. Polusinya peringkat pertama loh, Mbak. Ini kan rumah saya, sampah saya, korek-korek saya. Terserah saya lah, kisah bunga selalu nih. Ngomong apaan tuh? Artinya tadi, Hah? Dia demen sama gua. Tahu aja lah orang ganteng. Aduh, Mbak, kalau bisa jangan, Mbak, ya. Bahaya, kebakaran di mana-mana, Mbak. Emang abangnya mau bakarin sampah saya, buang-buang sampah saya? Iya, saya mau. Lu gimana sih? Nggak lihat apa? Ini orang gimana sih? Cantik-cantik, pakaian mewah. Bayar 30.000 aja nggak bisa untuk bakar sampah. Saya lah. Ya, sih, besok saya buangin ya. Jam 10 pagi saya kesini. Assalamualaikum. Salam. Mana jus lu? Romannya kopi enak bener tuh. Oh iyalah, nongkrong mau begini, biar ada temennya. Jangkrik, Bos. Oh, buset. Agak tahu urusan main ikut campur aja lu. Ngomong sekali lagi lu. Cabut lu goleng. Lah, kenapa gua jadi disiram begini sih? Apes banget gua. Padahal kemarin Sisil kasih cepet. Kenapa gua jadi disiram begini sih?